Medo ɣli zɔ ne mikɔ va Gbenyigba TV dzɔge nukpɔmɔwɔnawo dzi le Ɖabla Junction teƒe ma ele míaƒe dɔwɔƒea kpɔ ge le ke yi de míakɔ dukɔ me dzo yi kɔ va ka mí si le míaƒe dɔwɔƒea me ne mía akɔ ada ɖe yaʋalã dzi nɔ. Nye ŋkɔe nye Nate Agboyome Peter Jaro nye ame yi ke atrɔ asi le nye mɔɖaŋudɔ katã ŋuti nam le egbe dzɔdzɔ wɔnawo me ke ɖe dzesi be Nusinis Eʋe English Dictionary nye dɔwɔƒe yi ke dea megbe ne mí hafi nya adzɔ wòaɖo gbɔwò le ɣeyiɣi Ke ne míage ɖe nyadzɔ me kpata enumake yi ke míadze gɔme le agbalẽsrɔ̃nyawo me ne mí. West African Examination Council, WAEC, dɔwɔƒe yi ke ne ele agbalẽsrɔ̃nyawo titri le dodokpɔŋɔŋlɔ ƒe ɣeyiɣiwo le Afrika ɣetoɖoƒe dukɔwo me yi ke fia be wokpɔna dodokpɔŋɔŋlɔ ƒe nyawo dzi titri le Basic Education Certificate Examination yi ke nye BECE dodokpɔ wɔnawo me. Woɖee kɔ gblɔ be eƒe akpe eve kple blaeve vɔ ɖekɛ ƒe dodokpɔ metsonu yi ke ne ɖeviwo ŋlɔ yi ke nye BECE le 2021 mea, yewotsɔ dodokpɔmenuwo katã kɔ edo le Ghana dukɔ me. Ke woɖe eme be ɖevi xlẽme akpe alafa atɔ̃ blaadre vɔ eve alafa ɖeka kple blaade vɔ adre yi ke nye 50 572,167 wonye ame ɖe yi ke woŋlɔ dukpɔ le Ghana dukɔ me yi ke ŋutsuviwo ƒe akpa dzia ye nye akpe alafa eve blaenyi vɔ adre alafa adre kple blaetɔ̃ yi ke nye 287,730 le Ghana dukɔ me. Ke nyanuviwo ƒe xexlẽme ye nye 284,437 yi ke fia be ame xlẽme akpe alafa eve blaenyi vɔ ene alafa ene kple blaetɔ̃ vɔ asieke ye wonye nyanuviwo. Ke le gbedeasi yi ke ne woɖe kɔ gblɔ ŋutia, wonana míele gɔme sem be le ƒe akpe eve kple blaeve alo 2020 va yia, enye nu yi ke ame yi ke woŋlɔ do kpɔ le eƒe yi ke neva yi ke 2021 a, woyi edzi mama le alafa dzi 7.61% yi ke fia be ɖevi xexlẽme akpe wuienyi kple edzivɔ sɔŋ wonye ame ɖe yi ke woŋlɔ dodokpɔ le ƒe akpe eve kple blaevie me va yi. Ke le woƒe nyameɖeɖe ƒe akpa dzia, wona mí ese gɔme be ku ɖe ɖoɖo yi ke ne woɖe kɔ do le ɖevi yi ke woŋlɔ dodokpɔ ŋutia, akpɔe aɖe dzesi be ɖeviwo katã ne woŋlɔ dodokpɔ le ƒe akpe eve kple blaevie me yi ke nye akpe alafa atɔ̃ blaetɔ̃ vɔ ɖekɛ alafa adre kple adre yi ke nye 531,707 yi ke fia be le suku xexlẽme akpe wuienyi kple blaeve vɔ enyi yi ke nye 18,028 schools woa, nakpɔe aɖe dzesi be wonye ɖevi yi ke wole klalo ne dodokpɔ ŋlɔ le Ghana dukɔ me. Ke wona mí se gɔme be ame yi katã ne woŋlɔ dodokpɔ yi ke womote do le dodokpɔ ŋlɔ ƒe ɣeyiɣiwo ƒe akpa dzi oa, ye nye akpe woame adre alafa etɔ̃ kple wuiatɔ̃ yi ke le alafa dzia, ye nye 1.28 yi ke fia be ɖeviawoa wotsi aƒeme kɔ tso agbalẽsrɔ̃nyawo ƒe akpa dzi. Ke le WAEC dɔwɔƒea ƒe nya nua, woedzi wogaɖe eme be ku ɖe nugɔmekuku yi ke wɔm yewoƒe Examiners Appointment Committee wole ŋutia, wote ŋu de dzesii be ɖevi xlẽme blaene vɔ ade yi ke nye 46 candidates wo la, yewo ete fli le woƒe dodokpɔ ŋkumetsonuwo katã me. Gbã, wotsɔ kaƒomɔ kɔ ge ɖe dodokpɔ ŋlɔƒe yi ke fia be wokɔ mobile phone kɔ ge ɖe dodokpɔ ŋlɔƒe xɔwo me. Evevelia nye be misinterpretation yi ke fia be ame aɖe kpe ɖe wo ŋuti le dodokpɔ ŋlɔƒe ɣeyiɣi yi ke wofifi. Ke wona mina mí gɔme sem be le agbalẽ yi ke sɔsrɔ̃ ƒe akpa dzi na be akɔntametsonu, hadomegbenɔnɔ ƒe metsonu, dzɔdzɔmeŋutinunya ƒe metsonu kpakple bubu geɖewoa, ɖevi xlẽme alafa ɖeka blaene vɔ enyi woƒe dodokpɔmetsonuwo ekpɔtɔ gale ŋgɔmekuku wɔnawo me tom ke le alafa ɖeka kple asiekea, ele pending conclusion le woƒe investigation yi ke ne wɔ yi ke fia be akametiwoa wo aɖe afɔ kpakple ŋgɔmekuku yi ke ne su si kɔ ku ɖe dodokpɔ ŋlɔƒe wɔnawo dzi. Ke wonana mí le gɔme sem be ku le suku wui ade ƒe akpa dzia, yewo dze agba yi ke yewo te ŋu de dzesi dodokpɔ ŋɔŋlɔ ƒe agbalẽ wui ade kɔ tso suku blaeve vɔ ene aɖewo dome yi ke woŋlɔ dodokpɔ le sɛnta alo dodokpɔ ŋlɔƒe ɖeka yi ke yewo akpɔtɔ yi ke yewo atsɔ nutsotso ma akɔ ana wo. Ke de dzesii be dodokpɔa provisional result ne BC 2021 a enye nu yi ke Duta ƒe Nyigba TV madidi oa, míanɔ kpekpe ɖe ŋuti kɔ ku ɖe ale yi ke nàkɔ acheck woƒe BC ƒe dodokpɔ wɔna wo ŋuti. Míatso le akpa me ne mi ʋɔnu de eƒe wui wuienyi ŋutsu aɖe emɔ ke nu yi ke wòwɔe nye be edze agba yi ke wòfi kaƒomɔ. Ke tsotso de dzesii be wode aƒetɔ ya alo wode dzesi aƒetɔ ya be Raymond Donkor yi ke xɔ ƒe wuienyi. Ke Enchi District Magistrate Court ye nye ʋɔnudrɔ̃ƒe yi ke ne ede aƒetɔ ye emɔ le yi ke me wòfi kaƒomɔ eƒe ʋu me ye nye Ghana ga sidi akpe ɖeka alafa enyi le yi ke me wòtsɔ Ghana ga sidi alafa ade tsɔ na ame aɖe be yeagbuglɔ atsɔ eƒe ga vɛ nɛ hafi yeaxɔ yeƒe kaƒomɔ ŋuti. Ke le ʋɔnua wona míese gɔme be aƒetɔ ye egba eʋɔ le aƒenɔ yi ke wòva xɔ 600 cedis alo 6 million ye le esi be yeagbuglɔ atsɔ avɛ nɛ le yi ke me yi ne va yi trɔ gava xɔ yeƒe kaƒomɔ ke le ezã ƒe tsitsi le ga ɖeka ƒoƒo mea ye wòva gba ʋɔ le aƒenɔ ye dzi. Ta nyuidzɔ ɖe dzesi be wode aƒetɔ ye emɔ kple susu be wò ava wɔ dɔ sesẽ le yi ke me wò ewɔ efifi ƒe afɔɖeɖe le Ghana dukɔ me ŋuti. Ke ne ma atsɔe aƒu ta na mi ke mi anɔ fifi ƒe wɔnawo me na mi kokoko. Nudzɔdzɔwo ɖe dzesi be le Damango kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea, asi su sɔhɛvi eve aɖewo dzi. Ke nu yi ke wowɔe nye be Abdul Abdul Idrisu Masjid kpakple Adam Razak wonye ame ɖe yi ke wodze agba ye wova fi moto atatɔe yi ke wotsɔ kpɔ afɔku le Damango nutoa me. Ke kpovitɔwo na míese gɔme be le ƒe dzonu yi ke va yia, yewɔ afɔɖeɖe yi ke wofi Moto dzokeke yi ke na be asisiwo dzi le yi ke me wokpɔ afɔku le ɖoɖo yeƒe akpa dzi ke ʋɔnɔ ɖe egbe be woakpɔtɔ anɔ kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒe me hena enugɔmekuku wɔnawo. Míaƒe nukpɔla gã yi mɔ ɖeke míatsɔ míaƒe nyadzɔdzɔ se ɖo ye nye eke. Nye ŋkɔe nye Nate Agboyome Peter Jairo, nye ame yi ke trɔ asi le nye mɔɖaŋudɔ katã dzi hafi wo mi mite se nye ŋkɔ kpakple mite kpɔ nye le míaƒe radio ɖakavie kpakple míaƒe adzɔge nukpɔmɔ wɔna wo dzi. Akpe ɖe mi Le míaƒe ɖekawɔwɔ ta, ke de dzesii be nusi List eƒe English Dictionary nye dɔwɔƒe yi ke dame ku ɖe míaƒe nya dzɔ hafi wòva ɖo gbɔwò le ɣeyiɣi ye me.